Dwi'n methu coelio bod S4C yn 40. Na fi chwaith. Super Ted! Super Ted! Yeah! Ti'n stilio watch on Super Ted, gyd i ar Helo, noswetha, croeso i Heno nos fawrth. Oedd o, byw yn port. O, oedd y fabi bach. Do. Oedd. Mae fabi mawr yn. Oedd. Mae heddiw yn ddwrnod mawr oherwydd da ni'n dymuno pen-blwydd hapus iawn i S4C. Dwi'ch chi'n gofio 1982, oes e? Be dwi'n gofio am 1982? Wyst ti fe ac am bach, so dwi'n gofio beth sy'n neud ddoe fy'n del, dwi'n gofio. Dwi'n gofio S4C yn dechrau. Ti? Do. 40 mlynedd, mae'n amser hir, dydy. Ynddi. Oedd e jyst yn anhygoel, oedd e'n rhywbeth mowr i Gymru, ti'n ma? Fab. Wythnos gyntaf S4C ym mis Tachwedd 1982, daf tair merch ifanc newydd i'r sgrin. Sian Thomas. Oh my god, sbi y gwallt! Pwyd i'r ail, ti'n fel? Angharad Mair. Oh, mae hyd alen efo wan, ydy? So hyd yn efo braid dim. A Caryl Parry Jones. Hi ydy, mae Donna Cymraeg. Wel, mae ni ferched 40 mlynedd yn diweddaraf. A Sian, ti oedd na ar y noson gyntaf? Ie, fi, Robin a Rowena oedd y tri cyflwynydd cyntaf. Robin, ti wedi? Fi yn cofio hwnna. Wyt ti? Ydw. Hi, sydd yn newydd fwyaf, dde? Ynddi. Ynddi. Wrth gwrs, oedd na fusoedd o baratoi a dry runs a phethau. Mae'n blentio fewn efo'r soffa. Yn arwain at y noson fawr. Ar dachwedd y cyntaf. Ond pa fath o raglenni i chi eisiau gweld ar ein sianel newydd? Cola fan hwnna! Hwnna oedd y ffasiwn, fe? Sa chdi'n gwisgo top yna rwan, plis? A cyflwyno Clwb S4C am y tro cyntaf. Gan ddweud, croeso nawr i Griw Billy Dogar. Ti! Ie! Falle mae'r caniau mwyaf poblogaidd ar sylffodd yn siopau yn y dyfodol fydd caniau llaeth. Ew! Milk in a can. Oh, dwi'n cofio hynna, de. Och, a fi. Fael. A wedyn mae'r llythyr dy fi fan hyn wrth y BBC yn gweud bod fi wedi cael y jobyn. Da, wedi cadw mewn sbwnnw, dwi. Dwi'n licio cadw pethau fel yna. Ti'n proper hoard, yn dwi. Dwi wedi cadw llyfrau ysgol fi gyd. No, pam! Pam ddim! Oedd na lot o ddisgwyl at rhaglen arbennig oedd yn mynd i fod mas ar y nos Sadwrn cyntaf. A'r rhaglen honno, Caryl, siampw. Cynni. Siampw, leid. Dwi ddim yn meddwl lot amdano fo, rili. Oedd o'n neis. Wrth gwrs, dwi'n cringio pob tro dwi'n weld o rwan. Ond pe mae'r plant yn ei wylio fo. O, hi yw'r trydydd Charlie's Angel. Maen nhw'n, mor cool. A dwi'n fel ein, Mae yn cool. Mae yw'n fel legendary. Doedd gynnyn nhw'n letri yn yr 80s, oly. Canwyta gynnyn nhw. Blackout. Blackout yn yr 80s. A bryd hynny, oedden ni'n tair yn brunets. Ti'n iawn. Ti'n iawn. A drwy'n gynnu ni nawr? Mae blond yn cuddio gwyn yn well na brunet. Symbrau ddim greis gyda fi. Pa gwybod dechrau, pa dechrau. Celwydd. Pen-blwydd hapus S4C. Pen-blwydd hapus S4C. Pen-blwydd hapus S4C. Pen-blwydd hapus, o, Carwyn, eto! Hip hip! Hooray!